Resaman, nou ti aprann ki direkter teknik Federasion Foutbol Sesel, Misie Eric Mathiot, nepli dan sa pos, e sa pos pe aprezan gagn okipe par enn etranze apre plizier lane ki Misie Mathiot inn desarz sa responsabilite, e nou kone ki osi responsab pou montre, donn lantrennman boukou bann coach kote Lafrik avek CAF e FIFA. E bomatin, se limem ki nou invite dan topik konversasion. Mo ena plezir pou dir Misie Mathiot bonzour, bienveni, koman sa va? Bonzour Barbara e bonzour bann telespektater. Bien, mersi. Anform zordi? Parey kom labitid, sirtou dan sa laspe mantal, moral, definitivman. E parey ou'nn vwar, e ena disi enn mwa ki mo'nn retire dan, koman enn civil servant. E definitivman, ou bizin fer sir ki depi tou sa bann lane ki ou pe travay, ou prezan pe antre dan enn lot staz ou lavi. E ou kone, enn imin, ena diferan lavi, ena lavi sosial, ena lavi familial, ena lavi profesionel, ensi de swit. Alor, ou pe fer enn fason pou koup avek sa lespas kot, dizon, ou ti war ou tou le bomatin, pe leve, pe al travay, e travay 24, souvanfwa 24 lor 24, e kekfwa 7 zour, 8 zour par semenn. E li zis vinn enn lot faz kot ou pe esey dizer sa. E biensir, dan sa lespas, ou bizin fer sir ki mantalman ou very, ou Koumsi sa faz adaptasion. Exakteman. Ki antre enn tipe difisil pou adapte avek, en? Non, li pa difisil exakteman. An tou le ka, dan mo ka pou mwa, mo sipoze lor enn annual leave, at least, an prinsip, ziska ver le milie out. Ti ena enn long annual leave akoz enn bon pe letan mo pa'nn pran konze, mo'nn dan travay. E savedir mo ti pe program mwa, anmemtan mo ti pe profit sa bann moman pou mwa fer lezot kiksoz kot mwa, dabor dan lakour. E dezieman osi, mo ti pe pran letan pou planifie mo lot staz profesionel as such, e ki mo'nn gagn sans fer, e mo, vedir ki dan sa moman la, mo pas enpe letan mo lazourne, program mwa pou mwa antre dan lot faz ki exakteman ki mo le fer as from now on. Be, Misie Mathiot, ou ti'nn vwar sa desizion soudin pe vini, petet pou met enn pwin final avek ou karyer? Non, ou kone, Barbara, ena, dan lavi, ena kiksoz ki ou kapav kontrole, ena kiksoz ki lezot linstitision i kontrole. Definitivman, mo'nn ariv laz retirement koman enn civil servant, 63 an. E alalong mo pe plan ki manier mo pou go about sa. E ki exakteman arive, biensir, mwa, depi 88, letan nou koz lor nou parkour, ou a gagn enn lide, mo'nn koumans angaz mwa avek, in fact, 86, mo'nn koumans angaz mwa dan bann program avek Federasion Foutbol. E apre 86, 88, dan bann letan, sa letan chairman ti Mister Patel. E li ti demande ek mizisien, akoz mo'nn toultan enn civil servant, toultan gagn anploye par National Sport Council. Koumsi kan mem ou dan biro federasion, pe fer marse zot program. Mo'nn toultan staff National Sport Council. Ok. Savedir mo saler, tou mo bann kondision, i par National, i par atraver National. Pa ti gagn okenn attachment. Pa ti gagn okenn kiksoz, okenn peyman avek federasion. Non, non, savedir tou mo saler ti gagn peye koumsi mo ti enn civil servant. E savedir depi 88, ok. E finalman, bon, mo krwar nou tou nou war bann parkour ki nou kapav koz lor la apre pli tar. E ki'nn arive letan mo'nn ariv mo laz retirement dan sa ka parey, biensir, mo linstitision ki mo angaze avek, ki anploy mwa, nou'nn fer enn dialog pou vwar ki what's next. E mwa, volonterman, mo'nn dir, be, formelman, si mo kapav dir, bon, mo pa pe kontigne koman enn civil servant. Koman enn civil servant. Me tandis ki li napa nanye pou fer avek bann lezot, bann federasion, ouswa bann linstitision prive. E mo krwar sa ti ver le 30, le 31 mars, mo ti ena enn dialog avek sekreter federasion foutbol ki fer mwa konpran pou dir, be, federasion deside ki pa pou abzorb ou dan son sistem. E vwala prezan kot, kouma mo ti, parey mo dir, mo ti dan mo annual leave. Mo'nn pran li koumsa, e tou manier mo ti pou retourn, si sipoze mo ti pou retourn travay le 18 out an partikilie. Savedir, ou kone, letan ou pe get sitiasion, mo krwar baze lor kestion ki ou pe demann mwa si mo ti'nn prepar mwa pou sa. Kone dan lavi ou prepar ou, sirtou dan, mo pe get kom individi parey mwa, ki mo santi mwa very strong mantalman dan ninport ki sirkonstans, hein. Letan nou a koz enn tigit lor mo parkour, ou a gagn enn lide ki exakteman mo pe dir. E toultan dan mo bann lapros travay, mo aplik sertin filozofi ki, dan lavi, mo mazine, ena 80% kiksoz ki ou kouma individi ou kapav kontrole. Kikfwa ena 20% ki ou pa kapav kontrole, an deor ou kontrol. Prezan, nou souvantfwa imin, nou lager ek sa 20 ki nou pa kapav kontrole, olie konsantre lor sa 80 ki nou kapav kontrole. Savedir, mwa, dan sa sirkonstans, mo pran kontrol lor sa 80 ki mwa mo kapav kontrole, ki mo krwar dan nou deba, nou kapav, ou a demann mwa exakteman kwa ki mo pe dir. E wi, savedir mo'nn prepar mwa pou ninport ki sitiasion e mo santi mwa ase konfortab kot mo ete. Savedir, si nou met klarite la, petet NSC ki'nn konsey ou pou ou met ou retirement a laz 63 an, oubien ou'nn fer li volonterman? NSC pa'nn konsey mwa, selman formelman atraver enn dokiman, inn fer mwa konpran ki mo lintansion, vi ki mo'nn ariv sa laz, formelman, mo'nn donn zot mo lintansion ki definitivman mo le retired kouma enn civil servant. Be, mo pa kone si ou pou kapav reponn sa kestion, petet mo kone pa pou ou, apar ki ou ki ena 63 an, ena ankor dimoun ki avek NSC ki pa la ou, ki merit antre dan zot laz retirement. Ou kone ki'nn arive ek zot, oubien pou lemoman ou konn zis sa, non, mo pe mazine, sa pa enn larepons ki mwa mo kapav done, se sa mo pe dir ou. E enn linstitision, li, an konparezon, li napa sa lobligasion, mo krwar, letan ou pe swiv prosedir ouswa guideline kot i konsern travay Sesel, li ena so bann lalwa. E li ena sertin lapros ki ou merit fer by the time ou ariv enn sertin laz. Ou bizin montre ou lintansion. Savedir, mwa, formelman, federasion, NSC, li demann mwa mo lintansion, e mwa, mo donn zot, mo donn mo lintansion koumkwa mo le retired kouma sa. Li de kiksoz diferan, fode sa ki mo pe esey explike. Li napa nanye pou fer avek travay ki mo ti pe fer kouma direkter teknik dan enn federasion, dan enn linstitision. Laz, li pa sipoze enn problem akoz pa neseserman ou pe swiv sa mem guideline kouma enn sitiasion kot ou pa pe servi larzan Leta pou pey ou bann staff. E kone bann federasion an zeneral, zot ena enn sertin lindepandans zot. Ou pe gagn mwa, e pa neseserman zot servi bidze ki zot gagn lasistans avek gouvernman, atraver NSC pou zot pey zot bann staff. Dan nou ka pou nou, an konparezon foutbol, li ena provizion kot li gagn fer pou, li ena diferan program ki FIFA i donn larzan on an annual basis. E parmi bann kontribision ki FIFA i done pou empower bann MEs, savedir bann federasion, asosiasion, se i kouver sa bout pou sekreter zeneral avek departman teknik. Ok? Azour an konparezon, bann sekreter zeneral, bann MEs, zot gagn zot saler atraver sa lasistans. E bann direkter teknik osi zot gagn saler atraver lasistans. Posibleman dan lemonn, mo ti sel direkter teknik ki ti pe gagn peye par gouvernman. Me FIFA ti okouran sa? Sa mo pa kone. Savedir sa, kikfwa ou a demann bann dimoun responsab. Savedir, si zame, anou get sirkonstans, ki parey mo pe dir ou, napa enn institision ki oblize angaz enn dimoun. Mo get dan mo ka pou mwa. Me dan sa ka, ti pou ena sa faz kot mo'nn resign kouma enn direkter, enn civil servant, e mo ti dan federasion foutbol. Most probably, kikfwa, si sa federasion interese, li ti a fer enn lof. Li ti a fer enn ofer, akoz dan sa ka parey, li ti napa zis mwa kouma sa staff ki gagn atase avek federasion atraver NSC. Ena de lezot staff. E finalman, sekreter zeneral fer mwa konpran, zot inn absorb sa lot de, e mwa, dan mo ka pou mwa, mo pa pe gagn absorb dan sa ka. Be, si zame prezan ou pou angaz ninport ki lezot dimoun dan sa pos NSC, mo pa pe mazine pou dir NSC pou entertain saler sa. Savedir ou bizin al lor sa program, kot ou bizin demann FIFA pou dir mwa annan sa. Savedir mo pe get sitiasion koumsa, si la ou pe donn mwa nouvel kot Federasion Foutbol pe angaz enn etranze, savedir ou bizin al lor sa program kot servi larzan kot FIFA ki pou pey sa letranze, akoz mo pa tro sir si NSC i pou entertain, i pou entertain kiksoz parey. E ou kone bann prosedir letan ou pe anploy enn etranze, bann prosedir nasional, bizin ena GOP, ou bizin sa. Mo pe mazine si ou pe dir mwa la, savedir ou pe konfirme ek mwa pou dir ena etranze ki'nn pran sa pozision? Ou ki fek pe dir mwa la pou dir ou konpran pou dir ena etranze. Me dan sa ka, mo konpran ena de etranze dan pei. Ena enn ki ansarz foutbol madam, apre ena enn ki pe responsab pou, pa kone si direkter teknik, si head coach. Mo krwar sa federasion bizin eklersi. Well, i pa enn kiksoz diskre, mo krwar i linformasion kot tou dimoun ki merit kone, ki konserne, ki involve, e i merit aware pou dir sa. E mwa dan sa ka parey, mo bien kontan ou'nn invit mwa pou mwa kapav fer piblik an zeneral, akoz mo ena boukou dimoun ki swiv, ki mo pros avek, ki mo angazman, bann dimoun ki nou fer boukou travay avek. Kekfwa pou lemoman, zot pa ti ankor gagn met azour exakteman. Alor, si nou finn koumsa, hein, be, petet, Misie Mathiot, ki ti vreman louvraz kouma direkter teknik? Ki ti ou rol? Kouma direkter teknik, ou ena sertin guidelines, ouswa sertin compliances, akoz nou, enn direkter teknik dan foutbol, li gagn gide par FIFA. Savedir, mem travay ki enn direkter teknik i fer Sesel, tou direkter teknik across the world, li sipoze pe fer parey. E kwa exakteman? Zot ansarz program devlopman depi 0 laz ziska 20 an. Savedir tou bann program ki fer pou ledikasion foutbol, formasion bann coaches, fer bann, parey an konparezon, si mo pe koz 0 ziska 20 an, parey ou ti war sa program grassroots ki nou ti koumans preman 6 an, 12 an, sa i gagn, sa i tom dan sa program, akoz sa i labaz devlopman. Apre, biensir, bann youth team, devlopman bann zenn, zot partisipasion, zot formasion, e osi ledikasion foutbol, bann coaching courses, bann workshop, bann seminar, pas sa ledikasion avek bann formater sirtou. E, me letan odela de par lao 20 an, sa i nepli vinn devlopman, prezan i vinn konpetision. Ok, akoz depi sa laz ki mo pe dir ou, depi 0 a 20 an, i sipoze, anefe, FIFA pa get performans, pa get rezilta, sa. I gete ki si ou pe kre enn bon baz, kot pli tar, par lao 20 an la, parey mo pe dir, sa i konsern federasion, i ena enn lot morso ki gagn atab. La, i vinn dan konpetision, la ou bizin compete, la ou bizin perform, la ou bizin amenn rezilta. Me akoz letan mo pe koz sa bann group la, ou pe koz, nou travay kouma enn direkter, nou travay by cycle, nou. Ki cycle? Parey, enn tipe parey Olimpik. Savedir nou, toule 4 an, nou bizin prepar enn program devlopman, anvoy kot FIFA, i aprouve, anvoy kot CAF. Li pa enn kiksoz domestik, zis i reste dan enn federasion respektiv. Savedir, prezan bann linformasion, i gagn partaze enn tipe atraver bann lezot federasion. An konparezon, si Sesel pe fer enn program ki enn lot lasosiasion pa pe fer. Kouma direkter teknik, nou zwenn at least once a year. E kot nou fer bann lesanz, ensi de swit. Savedir nou, i plito lor kote devlopman, si nou le summarize li kouma enn direkter teknik. Me, Misie Mathiot, si ou le, ou'nn dan sa pos pou enn bon pe lane, e la ou'nn arete, ou mem, dizon, ou pa war, napa okenn Seselwa ki kapav fer louvraz, petet letan ou'nn la, ou'nn mingle avek bann coach. Ou pa war enn, oubien eski nou vreman bizin enn etranze? I enn bon kestion. Mo krwar taler, letan ou demann mwa ki manier si mo pe adapte mwa. Ou kone, ankor, i fason fer. E depi ler nou pe fer formasion bann dimoun. Formasion bann dimoun dan kad foutbol. Mo pe mazine, a mon avi, si zame federasion ti anvi sanz son direkter teknik, mo krwar ena enn prosedir, mem nasional, ki ou met vacancy. Non? Ou gete lekel dimoun ki, si ena bann dimoun ki ava interese. E mwa, mo pe get li dan sa ka, sa bann kestion gagn fer an diskre. Dan sa sans, e pou vinn lor kestion, mwa, mo very close ek sa bann dimoun ki gagn forme. E mem dan Sesel, ena bann dimoun ki ena, ou pe dir mwa ki ena bann diferan license ki nou'nn fer bann travay bann dernie lane pou gagn license. Ena bann Seselwa ki ena degre iniversiter, ena bann Seselwa ki spesialize o nivo iniversiter, kot i konsern sport avek physical education avek sport, inkli foutbol. E sa inpe, knowing, sa inpe bann profil ki FIFA, akoz profil enn direkter teknik la, i sorti kot FIFA li. Ena bann requirement ki demann ou. Ou pa kapav anploy enn dimoun, akoz kouma li ki pe pey saler sa bann dimoun. E most of the time osi, FIFA parfwa, letan ou pe interview enn dimoun dan sa pos, li avoy enn son konsiltan, li fer sir ki la, ki bann pei, sirtou an Afrik, hein, bann pei pe anploy enn dimoun ki ekivalan, ki dapre son sa. E biensir, mo krwar sa kestion i fer kot, mo krwar dan ninport, pa zis foutbol, me ninport ki sans, ninport ki profesion, non? Mo krwar Sesel nou ena enn prinsip pou dir, ou met enn vacancy, ena bann dimoun i apply. La, si prezan bann dimoun ki fer laplikasion, si ou santi zot pa meet sa bann kriter, la, mo pe mazine pou dir, la, prezan, ou a pran enn lot step. E si dan sa ka kot foutbol ouswa kot sport inn arive, nou war nou, depi tou sa bann lane ki nou existe, tou sa bann lane ki nou ena bann program sport, nou ena bann program ledikasion, mo pa ti a swete ki mo pe war okenn lezot federasion, enn taler nou pe koz foutbol, ki war ou pe kontinielman inport konesans ki posibleman se ou, ou ena konesans. Mo krwar sa i enn travay kot National Sport Council, Minister Sport, i bizin vwar, akoz finalman, mo krwar ou pou dakor avek mwa. Petet mo krwar ki fer mo demann sa kestion, ou dan foutbol, ou mem ou war pou dir ena sa zenn garson, Lucas Panayi, ki i montre son lintansion, son lintere pou ede devlopman. Sa i zis enn. So, savedir, dan sa pool kot ena ki gagn forme, i posib ena enn lot ankor ki ava anvi petet pran sa pos. Non, ena de trwa ki mo kone, mo pa pou nom non. Mo pe dir ou, taler Lucas, mo pe, well, mo pa anvi vinn la lor plato pou mwa nom non dimoun, me selman mo kone ena dimoun osi, ena bann dimoun ki pe angaz zot avek foutbol aktielman, me selman zot pa gagn recognize, zot napa enn dokiman ki montre pou dir zot sa dimoun ki zot dir zot ete. Ou pe gagn mwa? Mo pe dir ou bann Seselwa ki'nn al fer letid aletranze, ki'nn fer 5 an, 6 an dan liniversite, ki'nn spesialize, e sa i inpe bann kriter ki FIFA i demann ou pou kouma ou direkter teknik. E mwa, mo konn trwa, kat ki fasilman, si zame ti ena vacancy, zot ti pou fer, e mo plis ki sir ki zot ti, mo pa pou kapav dir ou sa bann dimoun ki'nn antre dan pei, kwa ki zot ena an plis, akoz mo napa okenn lide. Mo pa konn zot personelman, e ankor enn sitiasion, e si ou enn direkter teknik dan enn federasion, ou federasion pe angaz teknisien, whatever ki lokal ouswa abroad. Mo krwar enn direkter teknik, li bizin enn say, li bizin osi ena sort of kominikasion ki dir, be, vwala, nou ena Barbara la, la son kalifikasion, pa krwar kot finalman, ou kouma enn teknisien, ou ena enn pli gran sans pou war, ou war enn sitiasion kot pou dir, be, non, be, mo pe imazine, mo pe get Barbara, ouswa tel dimoun, nou ena dimoun, se ki nou kapav fer sa. Ou kone souvandfwa letan bann etranze i apply pou bann job la, ena boukou bann fo linformasion ki zot done pou zot gagn enn lanplwa. Ou pe gagn mwa? Si nou pe anploy enn etranze ki ena track record, ki nou kone vreman ki ena enn rekord. Li so fine ki nou kone dan media, nou kone li amenn sikse dan bann lezot sa. Ok? Be mo pa kapav dir ou si nou pe anploy ninport ki etranze, akoz finalman, etranze inn avoy so CV, prezan nou get so CV, ouswa nou fer interview avek enn etranze, lekel sa bann dimoun, mo pe koz la baz zeneral, la kouma nou pe koz football, akoz mo pe koz demin, kapav arive ek bann lezot. Lekel sa bann dimoun ki ti lor platform, letan ou, mo pe interview ou, eski ti ena dimoun teknik? Dizon, a de dimoun antre, mwa, dan mo panse pou mwa, mo napa nanye pou kasiet, be finalman. Letan bann dimoun zot inn apply, eski mwa kouma enn direkter teknik, mo ti still dan sa letan mo ti dan pos direkter teknik? E si zame mo ti dan pos direkter teknik, mo krwar, onetman, mo ti merit parmi enn sa bann dimoun ki pe, mo pa ti a donn sa dernie desizion. Me selman, knowing, knowledge ki monn come across all those years, mo bann travay, mo pou kapav war ki dimansion, ki vizion pe vinn avek, e kekfwa mo ti ava ena enn se dan pou dir gete, mo krwar nou ena bann dimoun ki mo krwar ek sa. Ouswa, sertin kiksoz ki pe gagn portre pa realistik, akoz fode. Me selman, dan enn lot sans, letan ou get nou fason panse, boukou nou toultan believe dan etranze. Kekfwa, li enn bon kiksoz osi dan sans, akoz nou ena sa mantalite, nou ankor still ena sa mantalite kot pou enn etranze, ena bouz montagn, pou fer kiksoz arive, tandis pou enn lokal, kekfwa mem enn makadam, nou pa le deplas li, mo pe dir enn makadam, konpran? Kekfwa, li enn kiksoz meyer ki kapav arive pou dan football Sesel, akoz finalman, napa nanye ki permanan dan lavi. Ou konpran? Savedir, tou kiksoz li ena so moman. E mwa, mo mazine kekfwa mo moman inn arive, mo'nn fer mo morso, e mo pe swete ki lemeyer pou sa ki ava arive pou lefitir. E bann lezot manm lor federasion, eski zot, kouma dir, zot konfortab avek sa desizion zot? Non, onetman, sel dimoun ki mo'nn vwar, se ki'nn koz avek mwa lor sa size, se sekreter zeneral. Savedir sa, le 31 mars, li ki ti pas sa linformasion dan enn letan apepre, dizon, 5 a 6 minit, li fer mwa konpran pou dir avek zot. Be, apre sa, mo'nn gagn enn call sorti kot vice chairman, ki enn konversasion konfidansiel ki nou koze, mo pa bizin devwal sa la. Apre azour, mo pankor tann okenn personn, napa okenn lezot manm ki'nn, dizon, dialog. Ki zot napa lobligasion, finalman, e parey mo pe dir ou, e mwa, mo'nn fini tir sa dan mo sistem, ou pe gagn mwa, non, se pou sela, letan mo'nn koumans mo dialog, mo pe dir ou, ena kiksoz ki ou kapav kontrole dan lavi, ena kiksoz ki ou zis les li, e ou konsantre for lor sa ki ou kapav kontrole. E mwa, mo santi mwa, mo dan enn sitiasion kot mo pe kontrol sa ki mwa, mo anvi fer pou lefitir. Be, letan ki ou'nn dan sa pozision kouma direkter teknik Federasion Football Sesel, mo krwar bann lane mo ti ankor dan sports, nou'nn temwagn boukou bann program ki ou'nn fer. Pa ve dir ki, kouma dir koze, ou'nn fer 90% tou bien. Petet, kouma dir koze, ena bann trial and error, ena ki'nn marse, ena ki pa'nn marse. Par exanp, enn ki mo kone, ti fer tre bien, i grassroots, e apre sa bann lig pou bann lekol, ki li osi ti enn ti formidab. Me selman bann program ki koumanse apre nou ale, inn aret dan milie semin. Eski ti ou desizion pou arete sa bann program, koumanse, pa kontigne, oubien petet, kouma dir koze, latmosfer, sitiasion, ki fer ki inn napa kontinite? Well, ok, mo get mo parkour avek Federasion Football, biensir. Mo pe get, parey mo'nn dir, mwa, mo antre dan pei 86, mo sorti etidie 81, 86. 86, 88, federasion apros mwa pou fer zot bann program edikasionel. Savedir pou form bann coach. Sa bann letan ti napa kestion license ki konfederasion i demande. Savedir mo'nn fer enn de bann course, bann kiksoz parey. Savedir, apre enn an pli tar, mo gagn met lor panel linstrikter CAF, savedir Konfederasion Foot, sa. Savedir 88 koumsa mo pe mazine. E anmemtan, letan mo 88 mem, letan mo vinn linstrikter CAF, Misie Barthé, li demande pou mwa atase avek Federasion Football kouma zot direkter teknik. Savedir 86, mo ti fer zot program sa, edikasionel, mo ti travay, mo ti ankor stil avek kot NSC. Me 2 an pli tar, mo vinn zot direkter teknik. E enn an pli tar, 89, mo vinn enn instrikter FIFA. Koumsi mo pe montre ou mo sel. Prezan, mo bann program ki mo ti pe fer pou CAF, pou komanse, mo ti fer program pou bann instrikter football madam, mo ti fer bann coaching courses, e sa letan ti napa license, savedir fer bann coaching course. Prezan letan mo krwar ti ekivalan ki federasion ti pe war, pou dir, inkli NSC, pou dir mo pe fer boukou louvraz football, ki ti normal, kelkefwa mo gagn atase laba. E la mem la kot bann program i komanse, parey mi dir, enn nou bann premie program ki nou ti komanse pou devlop bann zenn, se sa, regional, kouma nou ti apel sa? School League? Non, ti enn regional selection ki nou ti ena bann seleksion, bann marmay, bann meyer talan dan sis diferan rezion. Ok? E mo pe koz, ena bann marmay ki ankor pe zwe football, bann marmay parey Zerve, ki ankor pe zwe football aktielman, ki'nn pas atraver sa. Regional School of Excellence, nou ti apel sa. Ok? Nou ti gagn ede par enn expert franse e FIFA, Jean-Michel Benezet. Sa ti premie program, li osi, li ti mars vreman bien. Apre, mo dir ou ki bann sirkonstans ki fer. Apre, parey ou kone, federasion ena enn manda pou 4 an, li. E souvandfwa, letan ena sanzman lor federasion, ena bann manm ki vini ek lezot lide. E selman, mo krwar sa enn tipe problem dan nou pei Sesel. Letan, mem si ena sanzman, ou pa sanz bann kiksoz ki pe mars bien. Ok, ou a vinn ek nouvo program, me sa enn ki pe mars bien, ou plito se kit la mem, azoute, se sa. Nou fini avek sa program zenn, nou kontinyelman program lekol, nou, nou interschool, inn la toultan. Nou fer sa, kot konsern bann, nou pe koz bann elit zenn, nou. Nou fer sa program Young Pirates. Mo krwar ou mazine, kot nou ti ena enn lekip ki zwe dan trwaziem divizion, enn lekip ki zwe dan deziem divizion. Sa lekip ki zwe dan deziem divizion ti anba 20 an, sa lekip ki zwe dan trwaziem divizion ti anba 17 an. Sinpleman, nou ti fer program akoz nou ti war nou pe gagn difikilte pou nou perform dan bann konpetision COSAFA, anba 17 an, anba 20 an. Akoz ki'nn arive, letan ena konpetision, nou zis pik bann marmay lekol, sepa kwa, met zot dan tim, e letan nou get bann lezot lekip dan zonn la, dan larezion, zot pli bien prepare. Prezan nou dir, bon, ok, si nou ena bann marmay ki pe zwe ansam an permanans pou enn lane, li zis enn kestion letan ena konpetision, e nou war, avek sa program, anba 17 an, anba 20 an, ti ena enn sanzman lor rezilta, lor performans nou bann marmay dan COSAFA. Me prezan, avek sa sitiasion Young Pirates, sa letan nou ti ena sa problem pirat, mo krwar lotorite pei ti dir non. Sanz sa non. Sanz sa non, Young Pirates. Lamem ler prezan, mo pe mazine, sa bann lane la, nou lekip anba 20 an, dernie match segon divizion, pou zwe pou fini sezon, zot premie lor latab lig, zot. Zot ti pe al zwe kont Quincy. Zot ti bizin zis enn pwin pou draw, pou zot gagn promote dan premie divizion. Ti sa lobzektif. At least dan premie divizion, nou enn lekip very zenn, me for, anba 20 an. E sa ti a donn zot enn. Apre, letan zot fini sa staz anba 20 an la, nou ti pou larg zot al kot klib. Savedir zot deza ena formasion de baz. E mo krwar sa ti enn program. Me finalman, nou perdi sa game avek Quincy, 1-0, mo krwar, nou sorti deziem. Dan bann prosedir, guideline ki ena, ou sipoze zwe play-off deziem, non? Letan ou deziem, zwe play-off, ek sa ki sorti avan dernie dan premie divizion. E nou gagn informe pou dir non, nou pa pou kapav zwe play-off, akoz bann klib pe fer konplent, pe dir federasion pa sipoze ena tim li. Ki arive, bann klib, zot inn war bann zwer ki ena potansiel, e zot inn anvi pran sa bann marmay, e finalman nou pa'nn zwe play-off pou nou, e la kot bann sitiasion inn vini. E kekfwa, Sa federasion azour, li pa'nn sey lager kont sa. E si ou al lager kont ou bann manm, ou kone ki konsekans ki kapav arive, akoz se ou bann manm ki met ou la. E finalman, ler nou koumans larg bann marmay, bann marmay inn al dan bann tim, biensir avek enn dezord laprovasion zot paran. E la, mo krwar kot sa sistem formasion bann zenn koumans destabilize. Mem si nou kontign sey atrape, e ou mem ou kone, letan ou pe fer enn program devlopman dan sport, li vinn par zenerasion. Li ena enn moman kot ou ena enn zenerasion ki ou ena very good potential, an zeneral. Me dek ou pa trap zot, li kapav pran ou enn lot cycle. E parey mo pe dir ou, enn cycle li 4 an. E 4 an ki ou perdi dan devlopman marmay, li enpe difisil pou atrape, preske inposib pou atrape. Ou ena enn lot zenerasion ki vini. E mo krwar sa enn sitiasion kot, kekfwa pa zis foutbol ki pe pas atraver sa, me osi sport dan Sesel, kot i konsern nou bann zenn. Be, bann defi mazer ki nou toultan tann koz lor la, avek nou bann zenn, nou bann foutbol Sesel. Biensir, nou koz lor petet sa formasion depi grassroots, kot nou sey rod bann zenn pou, kouma ti koze, enkilke zot, nurture zot dan sa sport. Me defi ki nou toultan koz lor la, se ki nou napa bann atakan. Mo krwar depi bann dernie Philippe Zialor, nou pa'nn vwar enn zenerasion ki'nn vini, ki, kouma ti koze, agresiv, pou fer sir, pou bate, pou skor gol. Koumsi nou toultan ena bann dimoun ki per pou zot persevere, pou zot al pli devan. Koumsi, la avek, petet, mo pa kone si, petet sa nouvo direkter teknik a travay lor la, petet pou ou, ki manier ou war sa defi? Petet samem sa ki nou toultan, kouma ti koze, nou pa al lwin dan nou foutbol? Well, dan enn devlopman sport an zeneral, ke dan sa ki konsern nou pe koz foutbol, toultan, the main, dan striktir, se klib, how strong ki ou klib i ete. Ok, tou bann program ki federasion pe fer, dizon ki nou'nn fer lor kote devlopman zenn, li ena bann federasion internasional, zot kit sa avek klib. Anefe, bann klib ki sipoze the main, ki mo kapav dir, linstitision ki devlop zwer. Federasion i donn lasistans. Dan nou ka pou nou, nou bizin get li diferan. Letan ou pe get nou sport, nou pe get dan sa ka foutbol, ou pe get enn klib, enn tim. Dan most ka nou napa klib nou, akoz sa term klib avek tim, si ou ena zis enn tim senior, ou apel li enn tim, ou pa kapav apel li enn klib, se ou ena diferan age group. E ou pe get dan nou sitiasion, si nou ena enn febles dan nou foutbol, se ki nou pa pe empower, nou bizin empower nou bann klib. How strong ki ou klib i ete, ki bann klib i ete, li pou fer ki ou sanpiona i pli konpetitif, non? E savedir, si nou pe koz enn klib, demin ou pou war enn klib, li ava ena swa anba 13 an, anba 15 an, anba 17 an, anba 20 an. Nou sitiasion aktiel la, se ki enn tim, li pe gagn difikilte pou li maintain son lekor, letan ou pe gete. Ou war konbien tim ki ferme, ouswa konbien klib ki ou war enn dimoun ki kontrole, bon, by the time sa dimoun li deside arete, tou kiksoz i kolaps. Savedir nou, dan nou panse, dan nou vizion, nou bizin empower bann klib. War ki manier nou empower bann klib, ki zot, zot a pran sa responsabilite, firamezir, pou zot kapav ankadre bann zenn. Biensir, bann federasion, prezan, i organiz konpetision, i organiz bann coaching course, i a form zot bann coach, ainsi de suite. I a provide zot avek lasistans. Si zame, dizon, mo fer enn obzervasion, ouswa mo fer enn panse, ou pe get sitiasion aktiel. Sitiasion aktiel, se ki finansierman, tou bann federasion, asosiasion foutbol dan lemond, zot gagn asiste avek FIFA pou diferan program. E mo pe dir ou, dan nou bann ka, bann sif enorm, hein. Ka Sesel? Dan, well, mo pe koz, tou bann federasion i asiste parey. Si enn konparezon, fer krwar Sidafrik pe gagn 50 roupi par lane, Sesel osi gagn 50 roupi par lane. Me letan ou mazinn popilasion, no matter what, wi, ou grander. No matter ki ou grander. E enn kiksoz ki remarkab dan nou evolision, dizon, lasistans ki nou donn bann tim foutbol, bann klib. Mo pe mazine, ena enn gran diferans dan sa ki nou pe gagne e sa ki nou pe done. Mo pe mazine by then, dizon, 15 an pase, nou ti gagn tigit, nou ti donn boukou lasistans bann. La, dan sa moman aktiel la, nou gagn boukou, nou donn tigit. Ou pe gagn mwa, mo krwar ou pou mazine, letan ou koz ek mwa taler lor program lekol, interschool, mo mazine tou le lane, nou ti fer distribision bann lekipman basic, basic equipment pou bann lekol, soulie, boul, linz, iniform, ensi de swit, wa. Tou bann klib ti gagn lasistans, se bon, kone, non, aktielman, zot gagn serten lasistans avek federasion. Tou bann klib, tou le lane, zot gagn, se pa, enn vintenn boul, per soulie, ensi de swit. Foutbol madam osi ti dan sa kestion. Ou pe gagn mwa? Koumsi ti ena serten lasistans ki, mo krwar, inportan ki, an gro, ki nou pe dir, pou ki ena enn devlopman, nou bizin sey santre lor ki manier nou kapav fer pou empower plis bann klib, pou ki zot, zot kapav prodwir bann zenerasion, bann ansien zwer. Nou, kouma enn federasion, nou pe sey fer, se ankadre prezan bann meyer talan e prepar zot pou bann konpetision zonal, rezional e osi pou bann konpetision internasional. E mo krwar sa lot step kekfwa ki nou merit pe konsantre lor la pou ki nou sorti dan sitiasion ki parey ou war pou dir, si ou pou mezir nou bann performans ki li vreman, li vreman pov. Savedir, ou panse nou merit met boukou lanfaz ankor lor petet grassroots, devlopman sa bann tipti? Yeah, FIFA i ankouraz ou pou fer grassroots. Anefe, parey ou pe dir, mwa, mo enn instrikter grassroots pou FIFA. E diferans ki ena, si nou pe koz la, nou pran sa staz, grassroots, 6 an, 12 an, kot 6 an, 12 an, an tou le ka, enn zanfan, li pankor kone ki spor li pe fer. Me selman sa program grassroots li, li fer li devlope, taye, gagn enpe bann, sa ki nou pe koze dan spor, bann early virtues, nou pe koz koordinasion, fleksibilite, souples, an konparezon. E apre sa zanfan, li, avek tou sa bann bagaz, li a swazir son spor a enn serten laz. Sa, ena enn program ki FIFA. E sa, mo'nn al fer sa, mwa, bann program, Barbara, dan CAF, ena apepre konbien, 54 manm. Dan mo pe panse, mo krwar, mo'nn tous tou pei, sof sis pei dan 54 manm, kot mo'nn al fer travay pou FIFA, mwa. Sof sis, mo pe mazine, ena sa de Gine, ena Sao Tome ki mo pa'nn ale, ena sa de Kongo. Lares mo'nn al across kontinan, mo'nn al fer bann program introdwir sa, kouma enn instrikter CAF. E sa, tou sa bann pei pran sa kouma labaz. E kouma labaz, e la ou kapav fer ou bann deteksion, ou kapav war bann fitir talan. E nou, mo pa krwar pou dir enn spor ki pou kapav al lwin si napa grassroots. Li inposib, akoz ou bizin enn grassroots, ou bizin ena enn, montre sa dimoun koumsi, koumsi ou mem, sa fleksibilite. Si ou pe zis al pran marmay 20 an, dir li vinn zwe foutbol, sorry. Total, ou kone ki fas a, e mo'nn war osi bann, pa zis foutbol. Mo'nn war atletik, mo krwar enn letan ti ena enn program Kids Athletic. Mo krwar basketball osi ti ena enn program. Be mo ti ankouraz tou bann lezot spor osi, sey koumans war bann program dan sa bann kategori laz. E mo krwar sa a garanti nou enn tipe, akoz parey dan spor, an prinsip, ou sipoze enn atlet avan ler ou enn sportman. Savedir atlet se bann kalite ki ou bizin devlope avan ler ou swazir enn spor. E si ou pe get enn tipe bann problem ki, dizon, ki nou gagne kot, ki nou ti pe gagne kot foutbol, se ki ou war bann marmay vini dan bann ti seleksion, bann travay, e zot mank tou sa bann early virtues. Zot inn fini perdi, zot pa pou zame atrape, zot pa pou zame vinn enn bon sportman akoz li mank zot sa bann kondision de baz. E sa bann kondision de baz, letan ou pe gete siantifikman, mo krwar se enn lot problem ki mo krwar nou bizin angaz enn tipe plis dan nou bann devlopman, sa bann laspe siantifik, to the minimum ki nou kapav. Li dir ou, li ena enn laspe dan nou, imin, sirtou kouma zanfan, nou apel nou central nervous system, CNS. E sa, ou war dan bann zanfan, letan enn zanfan ena, dizon, 4 an, sa central nervous system, li merit gagn devlope at least to 60 to 80%. E sa ki fer ou, ki donn ou balans, li donn ou souples, li donn ou azilite, li donn ou koordinasion, e osi, li donn ou sa baz demin letan ou pou fer bann travay parey ou pou fer lendirans, ou pou fer lafors, ou pou fer speed, ainsi de suite. E si ou napa sa, sa nou apel sa bann early virtues dan enn imin. Li pa zis dan enn imin. E si ou kapav devlop sa, e mo pe imazine, si mo pe koz 4 an, mo pe koz 4 an, mama ankor dan lakres, ankor sa. E still, ena bann pei ki pe fer bann program pou ki sa bann zanfan, zot sey devlop sa tou o maximum. E sa i ede pou letan ou ankadre ou dan sport, ou deza ena sa labaz. Bann zanfan pe tay parey enn robot, an konparezon, bann zanfan kapav sote. E boukou sa bann kalite la, nou, dan nou zenerasion, nou ti gagn li dan nou lavi toulezour, nou. Nou ti marse pou al lekol, nou ti sot aye, nou ti sot lakord, nou ti grinpe, nou ti mont dan pie mang, nou fer kwa. Be evolision montre pou dir tou kiksoz pe gagn sofistike. Napa bien marmay ki pou mars 15, 20 minit pou al lekol, li a pran transpor, li a kwa. E sa osi, i vinn osi nou zenerasion, ki manier i ete, sa across the world, pa zis Sesel. Be ki lemond pe fer pou adres sa dan enn konparezon? Savedir, mem Sesel, ou pe get nou fason manze nou bann zanfan. Azour, si ou pe dir mwa, nou donn nou zanfan sa ki li anvi. Be dan ansien lepok, ou ti a manz sa ki ena. Exactement. Ou pe gagn la. E lares, ou al ramas bann fri, enn tipe bann kiksoz parey ki osi ti ena lefe lor laspe nitrisionel. Be ki lemond pe fer li? Lemond, zot pe swiv bann tandans kot zot pe travay lor, mo kapav dir, zot pe fabrike, zot pe, finalman, bann atlet dan lefitir, li pou parey bann, dizon, bann linstitision ki fer loto, ki fer bann kiksoz masinn. Savedir, zot pe fabrik, letan mo dir fabrik, zot pe fer sir ki zot, koumsi sofistike fason ki zot pe travay avek bann atlet, devlop bann atlet. Bizin gagn vitaminn, bizin leve bomatin, al lor treadmill, koumsi mi pa bann kiksoz natirel. Me prezan, nou ki nou pe fer, nou, pou nou compete ek sa mem kalite, ek sa mem, lor mem platform internasional, ki nou pe fer pou sa? Nou bizin get enn tipe dan sa, ou pou kapav krwar pou dir enn footballer pe zwe trwa fwa 90 minit dan enn semenn? Si zame li napa sa laspe siantifik, mo pe koz enn footballer, ena bann lezot sport. Si napa sa laspe siantifik, e kwa sa laspe? Eski nou kapav tir sertin konponan kot finalman, mo pou al compete ek sa mem footballer ki li enn demi robot. Ki, exakteman, e ki ou sans ki ou ena ladan. Misie Matchot, nou pou pran de text, hein, mo ena enn text ki dir, apre ti devret ena konpetision inter-school anba 14, 16 ek 18 an, enn pe parey lontan. E ena sa mem text ki dir koumsa, koumela Sesel napa bann atakan akoz tro boukou etranze ki pe zwe dan sa pozision. E apre, ena enn ki le kone si ena enn etranze oubien Seselwa ki pe dan sa pos direkter, ki finn pran pozision. E ankor, sa dimoun li dir, pou dir football Sesel ena atakan, zis zot pa committed pou fer zot tim gagn match oubien pou zot skor. Samem sa ki ou war bann lezot bann klib i rod bann etranze. Kot mo pou koumanse? Well, sa zis bann lopinion, me selman mo poz... Non, nou kapav surround li, si pe koz, nou kapav zis summarize li. Ok, napa problem. Ok, lor kote konpetision bann zenn. Mo krwar sa inn toultan feature dan nou program, kot nou ena bann lig inter-school. Me selman bann lekol, zot pe gagn difikilte osi pou bann basic ekipman. Mo krwar sa ti enn proze kot nou mete kot federasion i asiste bann lekol avek bann lekipman de baz. At least, nou pa le war nou bann zanfan pe zwe nipie. Nou pa le war nou bann zanfan pe zwe san semiz, enn lexanp. Savedir, mo krwar sa definitivman, sa osi, sa inn toultan feature dan nou program. E lor kote, wi, linkietid, kekfwa bann dimoun pa pe mazine. Li pa zis atakan, nou ena enn problem goalkeeping osi. Letan ou pe gete, letan ou pe koz kalib nou bann goalkeeper avan. Lor kote bann atakan, ou kone, tou bann tim imazine pou dir, be ok, nou le bann kiksoz ki ou bizin fer, savedir, letan ou bizin fer, ou bizin travay, ou bizin devlope. Sirtou met gol dan enn sans, li enn art, li pa zame, li fasil, ou ena enn fason fer, kot ou pe defann, ou pe kwa, be finalman, enn game i gagne par kantite gol ki ou mete. Li vre sa bann dernie moman ki ou'nn war pou dir boukou etranze ki pe zwe dan pozision. Posib, be osi mo war pou dir ena bann zenn atakan ki ena potansiel. I vinn, i zis enn kestion travay pou spesializ sa bann zenn dan pozision. E dezieman, pasians. Bann klib i tant pou al rod enn zwer ki already made. Bann la finn lor emision, tan ki vinn, yeah, ki deza pe zwe dan sertin lig, dan sertin pei, ki zot pe met gol, sa. Be pou met gol, li pa zis lor dimoun anler osi, dan zwe football. Li pa zis, be, bizin ena dimoun osi ki donn li boul pou met gol, ou pe gagn mwa. Savedir, parey mo pe dir, dan nou plan travay, ti ena osi sa bout kot ena bann spesializasion, ena bann lekol pou bann zenn, ena bann lekol pou goalkeeping, ena bann lekol pou bann atakan. Letan mo dir lekol, bann platform kot ou kapav, ou selekte bann atakan ki ena potansiel, bann zenn, ou travay zot, sa lor kote federasion. Me still apre, zot pou al dan klib, zot. Ou pe gagn mwa? E sa faz kot ou sorti dan sertin formasion, pou al dan sertin laz formasion, pou al zwe senior, e mo krwar, sa ki'nn arive kot, letan mo ti pe koz bann program zenn ki nou ti ena, ti ena bann zenn atakan prometan. Me letan ou pran enn zenn 17 an, 18 an, ou'nn anvi li, li'nn al dan klib senior, e ou bizin ena pasians pou li, ou imazinn sa gap kot li sorti 17 an, 18 an, pou li vinn zwe ek senior, pou zwe kont bann dimoun, ouswa pou train avek bann zwer ki deza ena so many sezon dan zot sistem. Prezan ou pe pran enn zenn, e sa osi vinn sa bout adaptasion kot bann coach, i bizin kone ki manier ou travay avek sa bann, akoz zot pa pou perform parey enn dimoun ki enn atlet ki depi so many years inn la pe perform dan enn fason. Me mo krwar i vinn enn tipe pasians, e osi mo pe mazine bann travay spesifik ki merit gagn fer, akoz letan pou get an zeneral bann tim football ouswa, yeah, bann tim sport, zot plito travay lekip, zot pa travay individi. Savedir dan lekip, ena bann pozision, goalkeeper, ena defans santral, ena whatever. Me zot, zot bizin gagn enn travay spesialize dan zot pozision. Se sa ki bann, sa tandans lantrennman i fer. Se pou sela ki ou war enn zwer i master dan so pozision. Akoz li pa zis enn team sport de football ouswa basketball, volleyball. Me osi, li enn laspe individiel, kot ena enn rezon akoz mo met ou kouma enn goalkeeper, mo pa met ou kouma enn striker, akoz ou ena profil. Prezan, bizin devlope. Mo krwar sa ki manke, nou bann travay tro zeneral, li pa neseserman spesifik. Spesialize. Misie Mathiot, mo pou pran enn lot text la. Apre, mo ena Misie Igadan, ki'nn call, biensir, enn ansien manm lor Federasion Football, inn osi enn ansien CEO NSC. An se moman, li vis-prezidan lor Komite Olimpik Sesel, ki dir, lor so non personel, e biensir, lor non Komite Olimpik, li le remersie ou pou ou travay ki ou'nn fer dan sport Sesel, dan football, ou kontribision, ki petet pou li rekonet sa forman. Alor, si dir ou mersi, e kouma ti koze dir ou, Mo kapav reponn li? Yes, you. Indirekteman. Yes. E anefe, dan sa sirkonstans, li premie dimoun ki remersie ou dan lanvironnman sport ki'nn pas son acknowledgement, nou kapav dir. E dan sa moman la, mo pou donn li, well, mo kapav dir deziem, premie ti Misie Patel, akoz the first thing ki letan mo ti gagn sa linformasion, mo pa pe gagn absorb. Mo ti fer enn konversasion Misie Patel, akoz Misie Patel ti enn mo mentor. E inn explik mwa son dezapwintman lor sitiasion, me selman pa li kontrole. E apre sa, okenn lezot manm federasion, apar mo dimoun wa CEO, napa lezot manm federasion ki ena, koumsi ena adres mwa dan enn fason. Misie Igadan, biensir, li ti mo sekreter, mo CEO dan, by the time, mo ti pe avek National Sport Council. E osi, ena enn ansien footballer, e mo bien kontan dan sa sans kot akoz, ou war, enn dimoun parey, ou pe kontign servi li dan sistem sport, e ou war avek sa, kouma kapav dir, enn dimoun nob, E mo ti a kontan remersie li pou son acknowledgement. E osi, mo swet li all the best dan sa ki pe fer. Misie Mathiot, nou letan pe fini, me mo ena de kestion ki mo ti a kontan demann ou. Ou'nn travay boukou, parey ou dir, avek grassroots, bann program ki pou anrisi bann zanfan, si oule, fer zot vinn pli for dan sa sports. Biensir, ena boukou ki'nn fer sikse, ou'nn osi travay avek bann klib e lekip nasional. Me par kont, kouma ti koze, apart ki sikse, ena bann defi, failure, ki ou'nn rankontre, ki mo krwar pa'nn fer ou tonbe, me inn fer ou vinn pli for. Parmi, mo krwar ki mo mazine, i 2015, letan ou ti avek lekip football La Réunion, kot zot ti gagn elimine. Avan football koumanse, ou ti avek lekip, mo mazine, non? Pou ki konpetision? Jeux des Îles. La Réunion. Jeux des Îles, La Réunion, wi, mo pa... Ah, ok, Jeux des Îles, nou pa ti kalifie pou Apre, ok, semifinal. Akoz la, apre, enn lot kiksoz ankor ki enn dimoun, li dir mwa, mo met toulede ansam, mo ava wrap up, petet sa defi Jeux des Îles, sa, mo kapav dir, sa gro failure Jeux des Îles. E apre, ou'nn fer boukou pei dan lemond pou ede form bann coach dan football, formasion football. Ki konparezon ou fer ant bann pei kot ou'nn ale avek football Sesel? Sa de kestion pou nou termine. Wow. Ok, lor kestion lekip nasional, li pa zame enn responsabilite direkter teknik. Direkter teknik, so travay apar, parey mo dir, direkter teknik, li responsab pou devlopman. Devlopman, li enn process, li. Li pa enn event, li pa enn levennman. Tandis, travay avek lekip nasional, li enn levennman akoz ou bizin donn rezilta. Ok? E kouma coach lekip nasional, mo mazine pou dir, kouma dan sa letan, ti napa enn dimoun, e kouma, ti napa enn dimoun ki pou pran responsabilite, e kouma direkter teknik, li parti ou lobligasion pou si zame ou kapav step in. Ok, mo mazine dan sa Jeux des Îles, premie game, nou ti ena dan nou pool, ti ena Madagaskar, ti ena Maldiv, non, Komor, enn kiksoz parey. Nou premie game, Madagaskar pa ti prezante, pa ti ankor antre, non. Nou gagn 3 pwin pou nanye. Apre, mo krwar nou ti draw avek Komor, nou ti merit zis enn draw avek Maldiv pou nou kalifie semifinal. E nou perdi sa match 2 lor 1. Nou pa ti kalifie semifinal. E sa, ou konn enn zistwar Jeux des Îles, sel moman kot nou enjoy enn bon moman dan Jeux des Îles, ti Sesel, letan avek lantrener Ralph, ki nou ti gagn lakoup, nou gagn meday lor. Me osi, parey, ou kone, tou kestion ena dezavantaz osi. Me osi ena lavantaz, me ou pa bliye osi, dan enn konpetision COSAFA, kot nou ti bat Moris 7-0. Ou bliye sa, non? E letan ou pe konpar COSAFA avek Jeux des Îles, COSAFA li enn pli o nivo. Ou kone, e sa bann moman kot ou gagne kouma enn lantrener, de moman ou gagn rezilta ki bien, de moman ou dan difikilte. Me sa, se sa ki fer ou for kouma enn lantrener, ou mazine exakteman ki lot step ki ou pran. E mo kapav dir, lekip nasional Sesel, ki dernie fwa inn amenn enn rezilta apart sa Jeux des Îles. Mo krwar avan Jeux des Îles ki nou organize nou. Mo krwar tou dernierman osi, dernie Jeux des Îles avan, nou war avek anba coach Gavin, nou about donn enn game Sid Afrik, letan ou pe gete, dan bann moman. Be letan ou pou gete, dan nou parkour national team, nou ena mem angaz etranze ki bann rezilta inn pli worse ki letan ou pou gete dan bann sirkonstans, ou pou gete bann dernie vini Jan Max la. Letan ou pe vwar pou dir, li paret mwa, li kler pou dir, kouma lekip nasional, ena boukou travay pou nou fer. E sa, li vinn lor konpetision, konpetitiv, nou sanpiona, how competitive. Savedir, kouma ti koze, abilite ou lekip nasional reflekte ki meyer sanpiona. Ok. Me ou zis pou, kekfwa pou koup sa enn kourt, ki dernie fwa enn nou bann klib ki partisip dan sanpiona Lafrik, whatever, inn pas lot round? Ta lane pase. Be si ou bann klib pa pe kapav perform lor bann interklib, kot ou bann zwer sorti ladan, ou expecte, ou ena enn lekip nasional ki ekivalan a, ki ti a nou swe. E souvandfwa, bann lekip nasional ki ou war, sirtou dan Losean Indien, ki ou war, anou pran Komor, Komor ki zot gagn kalifie. Me Komor, 99% zot bann zwer, i ayer zot. Zot inn tras bann family tree, bann zanfan ki ne, sa, i pa neseserman zot inn gagn prodwi par, dan lig Komor. Zot paran ki inn al reste Lafrans, ainsi de suite, pourtan bann zanfan ki ne, se pa kwa. Kekfwa sa osi dan sport Sesel, nou bizin war si napa nou bann Seselwa ki inn al Kanada, al Ostrali, pa kwa, si napa bann zanfan, bann zenerasion ki vini, ki pa ena sertin potansiel, kekfwa ki pli meyer ki la. Ti ena enn lot dernie kestion, wi. Ok, lot kestion, ki, bann travelling. Fer boukou pei, Misie Mathiot, parski Lamerik partou, Sid Lamerik partou, ou'nn arive, mo mazine. Ki manier ou war foutbol Sesel, eski li an aryer, si wi, ki problem? Non, mo pe mazine, well, bien sir, akoz letan ou al fer bann travay parey, ou pe melanz ou avek bann dimoun ki travay dan sa sport, ou war boukou, ou war nivo kot ou al get mem bann match, ou fer bann match analysis, li inpe difisil pou konpare. Me selman nou, dan sa ka ki nou, kot nou ete la, kone pa ki favoler mwa sa. Sa ti osi mo linkietid. Letan ou war mwa pe al fer formasion, dizon, kouma enn instrikter elit, mwa enn instrikter elit FIFA, depi 2009, hein. E letan ou antre lor lalis FIFA, tou le lane zot revwar, hein. Zot, savedir 12 an depi ou pe fer sa. Savedir, mo'nn al fer formasion dan bann meyer pei, Lafrik, enn lexanp, anou pran Kameroun. Senegal. Senegal, anou pran Zanbi, nou pe koz Sid Afrik. E sa ti mo premie linkietid, nou pe koz nou nivo foutbol. Letan mo war mwa devan bann lantrener lor sa nivo, premie kestion ki ou pe doute pou dir, be sa li sorti Sesel, ki foutbol ki pe zwe Sesel, ki li sorti Sesel, li pou vinn donn nou linstriksion, se pa kwa. Me finalman, parey ou war, travay ki'nn gagn fer, zot mem, zot sa bann federasion ki rekomande, letan zot pou swazir enn instrikter, nou les enn sorti Sesel. E se pou sela. Wi, me prezan, non, napa konparezon akoz nou vreman lwin, mem avek foutbol konpetitif. Mwa, mo kategori sport, kot li ena, ok, ou ena grassroot, ki dimoun i zwe foutbol pou plezir, sa. Apre, ena sa bout konpetitif. Apre, ena konpetision, apre, ena elit. Posibleman, apre elit, ou kapav al dan master. Savedir nou pa ni mem lor konpetitif, non, letan ou pe get nou, well, mo ti a kontan, mo pe koz, nou pa vreman lor konpetitif, akoz mo pe dir, mo ti a kontan ki nou sanpiona i eleve. I diferan. Misie Mathiot, zisteman, 7 minit pou 8 er. Mo dernie kestion, mo ti a kontan ou fer li bref. Ki pe al arive ek ou la? Kouma ti koze, ou pe al dormi, manz ou ti larzan pansion? Non, non, mo krwar, Barbara, fransman, mo ena enn library, mwa. Tou bann travay ki mo'nn fer. De sa ki sport inn donn mwa an zeneral, mo'nn benefisie boukou atraver sport. Parey mo dir, mo'nn fer mo letid 5 an. Savedir, mo enn pedagog sportif, mwa. Savedir, mo enn dimoun ki, si ou ve, pas ledikasion sport dan mo bann parkour. To be brief, mo pas lor mo retirement depi 2 an pase. Depi 2 an pase. E mo pe kre bann platform. The very first thing, se ki mo le kre enn platform kot mo kapav kontigne ed mo bann Seselwa lor kot i konsern ledikasion. Savedir mo ena enn platform at a cost. Konsiltan koumsi. At a cost, hein. At a cost. Nepli pou nanye la, hein? Dezieman, mo still pe gard mo bann kontak, mo bann platform internasional ki mo lor la. E mo ena sa pou, an gro, mo ena boukou opsion. Ou kontigne, savedir donn bann training? Yeah, mo ena boukou opsion. Ok. E mem ena posibilite mo kapav al travay kouma direkter teknik dan enn lot pei. Ok? Me selman mo mazinn mo opsion la, parey ou dir 63 an, pas ou letan se ou, ena bann fami, ou bann zanmi, ou bann kwa. E sey war, mo pe koz lor, mo pa pe koz lor foutbol, mo Sesel, mo, si enn travay, platform mo anvi fer lor sport an zeneral. Pa neseserman lor foutbol, mwa. Lor foutbol ki mo fer, mo kontigne donn mo letan mo lekip Saint-Louis. Mo ava ena plis letan, dan bann bomatin, kekfwa mo fer bann program training, mo ava ogmant fer kot mo ogmant kantite hours ki bann marmay i train, pou sinpleman nou kapav elev nivo nou lekip. Me lor kote profesionel, kikfwa in the next 2 or 3 weeks, mo mazine, mo ti a kontan ki SBC ti a ed mwa pou fer mo propagann lor mo lot lavi profesionel avek enn kiksoz pli konkret. Nou pare. Mersi boukou. Mersi boukou, Misie Mathiot, e bonn sans dan ou retret. Mo kone, kouma ti koze retret, zis labous ek sa, me selman ou'nn konfirme ki travay ankor pe kontigne pou ou. 63 an, ankor tre anform, kouma ti koze, ankor tre fre. Ou pa gagn ni diabet, ni tansion, ni nanye, non? Non, mo pa al lopital, mo pa kone ki mo gagne, me finalman, letan ou pou gagne, letan ou pou al lopital, ou dir, be ou gagn tousala, sa. Me selman, parey mo osi, Babla, mersi boukou. E mersi pou la plato, mo mazine pou dir, i bien kot ou ena enn plato parey, kot ou kapav pas bann linformasion, e ou gagn bann linformasion direk pou dan diferan venture, pa zis lor sport. E mwa, pou mwa, i enn plezir, e toultan enn plezir, mwa, pou mwa, koz avek piblik, pou mwa koz avek sirtou bann dimoun, pou eklersi sitiasion kot pa grav, finalman, ou tann isi, ou tann laba. E osi, mo swet zot osi bien dan bann travay ki zot pe fer. Mersi, Misie Mathiot, e ankor enn fwa, bonn sans.